Kanbanwaan, ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Hala, sige na po, Lunes, buwelta klase, nagkadarangog na tabi ang sitwasyon dyan sa palibot, ano? Ingat-ingat lang. Petsa 22 na ngunyan, kang bulan ni Agosto 2022. Magayon na petsada, no? 8-22-22. Lunes, kami po minapaabot na naman in maugbang pataratara asin pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Kay Alcalde Das Marmilla kan Libon. Happy birthday tabi sa imo, Alcalde Das Marmilla kan Libon Albay. Sagkod man kitang 10:30 Tingog Kanbanwaan na po. Nag-iimbitar mag-iba-iba kita sa pagikan man iba-ibang impormasyon na binaburutuan dyan sa palibot. Katuwang ko siyempre ang news team 1st District Kumpadreng Jomar, 2nd District Padingal Armario. Katuwang si Ans Galero, Luens Barcena, sin si Joshua Bino sa Albay, Legazpi, Daraga area. Sa 3rd Distrito yaon dyan si Kumpadreng Jimmy Pading Jimmy na salita. Sa Samuya pong mobil ang samong piloto si Henry The Boy Mata. Sa control technical sa AM band radyo region wide. Sa traditional radio sa AM band si Chief Tech Ramir Bunjing, the big man Tanay is in the house. Sa newsroom, sa padagos pong pagsumada kan mga istorya lokal na minaburutwa. Pati na po ang pag-abang man kan mga pangyari sa lado nasyonal, internasyonal. Ang walang katapat, malalauman sa gabos na klaseng panahon. Ano man ang bareta na dapat niya itong maintindihan. News Manager Mardela. Si Ram sa nakampamahawa ni Angel, bata malipot-lipot nun yan. Ang nag-uungit kan maharang-harang na Pansit Canton sa Samuya pong production. Angel Mustasa. Puwerte na Angel, ipalaman mo sa pandesal. Maharang-harang na Pansit Canton. Sa IT, sa Samuya man pong broadcast sa internet, sa bayan po na nag-broadcast sa internet, buda sa radyo, sa DCGB News Online, sa Facebook, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Yaon man dyan si Richard Astor. Siya man po ang minalusot kan broadcast mi worldwide, nationwide, in high definition, full stereo broadcast. Ako po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez, ang huling lalaking soltero pero praktisado, sertifikado. Maray na aga po.
Good morning sa satuyang mga pagtaraning na probinsya kan Bicol dyan sa Catanduanes. Ay pala no, yung gobernador kan Catanduanes si Governor Boboy Cua, yuan guest speaker kasubago dyan sa Campo General Simeon Ola sa flag raising ceremony dyan sa may hampangan kan Bicol University. Na imbitaran ang gobernador na magtaram sa kainut-inuting aldaw ngunya na simana, flag raising ceremony yan po sa hierarchy as in sa men and women personnel kan Campo Ola mismo, Regional Command kan Philippine National Police, si Gobernador Boboy Cua. Yan, good morning tabi dyan sa Indo, sa Campo General Simeon Ola, buda sa kay Gobernador Boboy Cua dyan sa Catanduanes. Kasabay man ang busy gobernador susayang tugang si Boss Peter T. Cua. Yan, maray na aga sa Indo tabi kay Gobernador Boboy, buda kay Vice Governor Boss T. Maray na aga tabi kumpadreng Noel Manalo dyan sa imong lugar. Sabi ni Padi, na-intriga na si Pading Noel. Awano Padi, bako ka na palan huling birhen. Sisay nakauna. Sabi ko paano baga, ang huling lalaking soltero, pero praktisado, sertipikado. Pading Noel, maray naga. And siyempre sa amigo ta si Migong King Reginaldo dyan sa Bangkiruhan, Legazpi City. Maray na aldaw sa Indo dyan sa familia. Magayunon ang lokasyon kay ni mga noarin bunjing bisiklitahon ta pasiring sa Bangkiruhan. Muya mo, iyo, ka-exercise ka lamang buda ako. Pero ang exercise ko sa motorsiklo, ika sa bisikleta, sa Bangkiruhan. Kapasyar kita dyan kay Migong King. Pagkatapos, magmerienda kita nin lumbud. Sus, nasira man, Migong King, pagbako mauran-uran, makapasyar lamang dyan sa imong kahadian. King Renal, may iba ka? May iba man na si Angel? Sa Bangkiruhan, tabi yan. Good morning, tabi sa imong Migong King, ha? And, diyan sa satuyang kabos ng mga pag-orostorya. Sige, pag-iriba pala, I should say. Primerong aldaw na kang klase na dangog na tabi nindo sa mga bareta digdi sa DCGB, mga situationer. Sabi digdi, anytime da, tabi. Yugun mo an. Sige, Amigong King. Good morning. Nadangog na, so sa imong gabos na kita bibunjing, nasa school naman, face-to-face na, day pa. Ngunyan, sa bagay paano, sa Nobyembre pa ang full blast kan so iba, pero si bago niya nalos iyo na O dyan nga ni ibaga sa pagluwas ko kasubago sa may Cat College, traffic na. Sagkod dyan sa may Albay Central School, magkakonbayade. Mixed feelings, yaon so excitement, buda yaon so anxiety pa. So medyo may level of anxiety pa ta. Yung just imagine, after 2 years na day nag-reskwelahan sa tuyang kakian, physicalmente sa laogan schools, ngunyan, bultada mga buhay na naman gabos mo din so mga parapadyak na makaumama daw paghilingon. So mga parapadyak may pighatod na naman. At ay ko baga kaanin nag-aarkilaman na mga parapadyak, pigkukupar maninda ang kada bulan ngayon ni manan bayad ko sa imo. Pagsundoon mo sana, ipaghatod mo na pagsundoon nining aki ko dyan ngayon sa kung sa ina-eskwelahan. Bako, dyan nga ni sa Albay Central School, nako talaga buhay na naman. So, komersyo dyan sa may Albay Central School, mga tiyandahan dyan, buhay na talaga. Nga para pa dyan, may kita na. So, udidig sa Calle Rizal sa tuyang main highway, connecting Daraga, Legazpi, Old Albay District Area, vice versa. Matraffic na. Yan. Ingat sa nantabi, thanks God, nakaka-adapter na kita.
Buda yun na yan, nag-aabante na ang sosyudad despite kaining pandemic. Ang logic baga paano diretso ta na sa naman baga. So iyon na po initabi ang resulta. Iyo ini ang gustong sabihon kan gobyerno na kung kaya baga kita pinag-ECQ pinagbawalan na magluwas kamo diyan sa komunidad, pinagbawalan na magluwas tanganing buda pinag-encourage na makapabakuna itong sa primary, duwang primary vaccines pagkatapos duwang booster dose. Iyo ini an saro sa mayor na katuyuhan kan sa tuyang gobyerno. Bako sa nakan sa tuyang gobyerno sa Pilipinas, budakan gabos na nasyon sa kinabana. Makontrol niya to. Bagaman halimbawa naglalako pa ang COVID, pero kaya tanang labanan kan sa tuyang mga individual na lawas ang COVID. Dahil taman pinaghagad na maulakitan kita, pero once na lumaogan sa satuyang lawas, kaya nang depensahan kan sa tuyang immune system ang COVID. Taigwa na kita nin bakuna, iyon na ito sumatabang sa lawas na labanan ang COVID na yan, ano man na klaseng variant, na dai na kita magulpi, dai na kaipuhan pang darahon sa ospital, dai na kaipuhan pang mag-lockdown, takaya na kan lawas niya to. Remember, nakahuron ta si Assistant Regional Director Dr. Perchito Avellino kan DOH Bicol, sarong senior citizen, na pigpapasabot niya to na maabot ang panahon kung kita padagos na mag-cooperar sa naman, asin magpairarom sa wisdom kan sa tuyang gobyerno, budakan mga nasalado kan medical community, maabot ang panahon na ining COVID, garo na sa nabagaso, trangkaso, buda si ipo na, may pigtatrangkaso, may pigisipo, nag-abo-abo, nagkukurkalintura, pero kaya na baga tatabon ding kan lawas. Dai na dadarahon sa ospital, dai ka na ipapairarom sa ining so ICU, asin, dai na masupay nin pasyente kan mga personang may COVID ang ospital, dai na makulang ang hospital dahilan sa kadakulan kan mga pasyenteng nagkaka-COVID. Ngunyan, diit tanabaga na naa-attain ang katuyuhanan kan gobyerno. Pruebas kayan, uyan na baga, nag-face to face na kita because we cooperated generally duman sa indang kamautan. Iyo na po ini ang kuan, iyo na ini an saro sa pruebas kumbaga sa hearing sa korte, iyo na ini an incontrovertible evidence na na-overcome ta na padiit-diit ang COVID. Sana po iyan ang maintindihan niya to. Tanganing so nagduwa-duwa pa na dai pa nagpabakuna, maski saro o duwa, asin dai pa nagpapabooster, makumbinsir man lamang niya to. Hilinga. Yun na inibagaw. After 2 years, you can just imagine, balikan ta itong mga nakaagi. Nako, na dai nag-i-eskwel ang mga aki. Nako kompromiter baga so sa tuyang kumbaga so literacy level kan sa tuyang nasyon, lalo na sa mga kaakian, sa mga kahubinisan, na compromise. Imagine kung ang mga akita kulang naukudan sa pag-eskwela at an early age, pagtalubo kaan, anong klaseng pundasyon nin pagbuhay-buhay magkakaigo kita digdi sa Pilipinas kung ang mga kaakian dahil nagkaigo nin tultul na naukudan sa eskwela pur dahil ta dahil nakaka face-to-face classes 2 taon. Maray nga ni ta nakaka-recover na kita ngunyan. So iyo sa naman po tabian, nagkakapera sa na iya na ehemplo. Buhay nan gabos tabi. So para padyak, iguanan nin dilensya gabos na. So mga paratsinda nin gunmon, sulinyada baya dyan sa mga school supplies. Adi, masarong simana. Buhay na buhay. Maski sa lucky educational supplies, silahis,
ining so National Bookstore, pati sa mga paratyan natatabunjing nin mga uniforme bagang pang-eskwelahan, so puti na pang-itaas mo na paldang blue, tayo baga ng universal na mga color pang uniforme. Uyan, buhay na naman, tabi. It is because, por dahil iyan sa satuyang pagkooperar, and siyempre sa pagkahirak asin patdubay, mayormente kan sa tung amang Diyos. Okay, at tabi ha, sige, ingat-ingat lang. Welcome back to school, our dear pupils and dear ang mga school administrator, staff, and non-teaching personnel. Ano tabi? Welcome back to school, tabi ha? Mabuhay kita ka, boss. Pati sa mga kolehiyo, duro-diretso na. Tatabod, buhay na naman sa mga alam na. Okay. Sa kuyang numero 096175908888. That's 096175908888. Sa Smart and siyempre sa Globe 0926015620. That's 0926015620. Maraynaga kay Sir Joe Kapinpin, ha? Good morning, tabi isay mo, sir. Keep safe man, tabi Sir Joe Kap, ha? Iyaong kapatabi sa dati mong pwesto, Sir Joe Kap, naka-monitor ka lamang tabi dyan pa. Iyaong ka pa sa imong post mo niyan tabi. Pardon, dahil ko lang na subaybayan, Kung iyaong pa si Sir Joe Kap tabi sa Albay Provincial Jail bilang jail warden. Good morning, tabi sa mo, Sir Joe Kap. Sir Joe Kapinpin. Indiretso tayo ng mga istorya dyan sa luwas. Ay, nasa pwesto pa pala ang tabi, Yan, salamat tabi, Sir Joe Kap. Yaon pa na siya sa Albay Provincial Jail bilang jail warden. Ingat ka mo dyan. Mabuhay ka mo dyan. Both the inmates and kamong mga yaon dyan man po sa Albay Provincial Jail Warden Office. Bungkaras na kan mga istorya ads. Thanks for waiting. Good morning. What's happening? Good morning sa mga parantabay. Sa mga oras na ini, ipinalawas na ni Gobernador Noel Rosal ang PDRRMC Mayon Volcano Advisory Number 1. Sigun sa abiso, matapos sa sumakat sa abnormal status o alert level 1, ang bulkan, pigo-ordinan niya na ang gabos na mga lokal asin barangay DRRMOs na mag-aktibar na o maibugtak na sa alert status asin magbugtak nin checkpoints para mabantayan ng GAD ang publiko na dahil magkaiguan ng mga aktibidad sa loob ng 6 km permanent danger zone. Nagkapira sa mga mayor na ipinagbabawal na aktibidad sa laog ng 6 km permanent danger zone o PDZ, apera sa paglaog sa nasabing lugar, iuman ang camping, hiking, climbing, mountain biking asing iba pang recreational activities. Apera kayan, mahigot man ipagbabawal ka na PDRRMC ang pag-uma ang flower asin orchid picking sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan hagad kan gobernador asin kan PDRRMC ang kooperasyon kan publiko dahil sabo man kaini na maibugtak sa peligro ang naggabos o pangunyan na naisangat na nga isa nasambitan ng alerto level ang sa tuyang bulkan mayon. Sabi Sir Pio, ang informasyon, ang Sgalero with Boy, DCGB. Salamat tabian sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Yun na po yan tabi. Darangog ganin do yan. And iyan po, so normal na flow na iyan tabi. Digdi sa probinsya ng Albay kung pinag-iitaas po ang alerto kan bulkan mayon tabi. Yan, okay. O nag-courtesy call man ang Gobernador kang Catanduanes kay Gobernador Buboy Kua. Yan tabi ha diyan sa indang office sina. Okay. Magsunod sana tabi duman sa ipinag papautob kan sa tuyang otoridad ha. Maray na aga tabi isay mo Sir Jux Nunez. Mabuhay ka man dyan sa apse mo. Buda simigong king o sige naman ang puro palsokan na kuryente. Da dyan sa indang lugar. Naku, mauran-uran baga paano. Talaga, yun na yan.
problema. Ha. Sige, taon-taon yan na sa Bulkan may nagkahuro na ba? Ano ba si Sir Paul Alanis, tatabunding yun ano? Buda si Sir Cedric Daep, ha? Nagkadarog na po nindo. In general, yan na mga dapat niya itong obserbaran na sinan sitwasyon man kan Bulkan mayon. Taon-taon ni Bapa, may mga hanap buhay muna kita. Pagkalisan mga pagirumdum, at time sa kita station break, as news break. And siyempre, ang mga hanap buhay buda. Iba pang mga istorya maray na aga kay Papa Jer Bailon. Kumusta sa pamilya? Papa Jer Bailon, good morning tabi sa imo. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ang abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. For everything that's true. Count on GSM Blue. Let true things come your way. In your life you have a say. So choose what you Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na, kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19.
Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. So choose what sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes, kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Jun Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalentura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Hala. Alas 9:33 na palang tabi, oras, Pilipinas.
An oras hatod sa Indokang. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Nagburo-barato naman presyo kan karning oregano ang kilo. Medyo nagbaba na ha, tabi. Sige mapagsubaba kan farm gate price kaidtong so buhay na orig. Ngunyan nasa 280 na lang yata. Depende man sa parte ka na karning oregano babakalon mo. Basta nagbaba na, that's good enough tabi. Yun na ng trend ngunyan dyan sa mga merkado. At least igwaning good news. And so APEC, mapababa man kan singil kan kuryente. Ngunya na maabot na mga bill, igwaning date man nababa sa presyo. Iyon na po ini so efekto man kan pagparababa man kan presyo kan produktong petrolyo. Arog masana po talaga kayan. We have to understand man ang cycle na ini sa tuya digdi sa kinaban. And we have to adapt and we have to be ready sa arog ka na eventuality tabi. Ha? O yun na, nagparamuroda kita sa kaito kan APEC ini so pagpalangkaw kan presyo kan singilinda. O ngunyan na mababa man ta. Bako man ilang bako sa pagsurog sa APEC kundi bako man nila kapritso yan kundi epekto man iyan sa gabos na aspeto kan sa tuyang paggamit nin enerhiya sa bilog na kinaaban. Once na mina-jack up man po ang presyo kan produktong petrolyo sa international na merkado. It's been going on and on and on and on for centuries. Arog po kayan ang pinagapod na ripple effect. Mababa man, mahihiling man iyan sa succeeding bills kan APEC sa mga maabot na bulan, nagbaba man yung nagkakapirang sentabo ang konsumo per kilowatt hour. So presyo man kan urig, nagbaba na. So karne, buda itong so live weight. Kaya lamang, medyo makamurumundo ta, maski so gobyerno bagatabi, so DTI, tinugutan naman na maglangkaw nin presyo ang mga groceries kay itong so prime commodities. After sa halawig na panahon na in-steady sinustiniran kan industriya man kan mga nasa groceria na day masyadong maglangkaw, ngunyan malangkaw man talagang su epekto na mamatean naman prime commodities. Pero mind you, bako man yan tabi na perpetuated na for solo, mababa man yan maski puro paano tabi nin man diit man just arog masana ka ng cycle. Ang problema sa napati kayo ni saro pa is perming kitang lugi suna sa end kan consumer line kitang mga empleyado konsumidor dai kita ning makukuanan nin pangsalida duman sa tuya man na income na mas lalong nababawasan por sobre kang pagparalangkaw na inikan barakalon dahil na kitang mababawian. Not unlike halimbawa hilingon nindo sa lado kan transportasyon pampubliko, simpleho ng equation ka yan. Pag naglangkaw ang presyo kang krudo, pag naglangkaw ang presyo kang gasolina, na ikikarga sa jeep, sa bus, sa mga aircon bus and everything else na mga pampublikong bihikulo, once na maglangkawan, so operator ma-request sa gobyerno, mahagad nin na permiso na palangkawan man ang pamasahe, automatic bawi ninda yan. Kan mga operator, walang problema yan sa mga operator. Sinasabi ko sa inyo, haloy na kwan yan, sikreto maninda, babawi yun masana sa tuya ng mga riding public. Ang kahirap, kitang riding public, plus yung driver. Taso driver, pag pinatawan, langkawan taan, boundary system man pagka sa oral daw, na pagkayod, sa inon babawi yung kan driver ito. Bako, yan, dahil maning babawian sa driver, palangkawan mang boundary system,
ipapasa man sa nagirarayan sa riding public sa end kan consumer line. Yan. Kaya kung pag-isipon talaga sa nasa transport sector, walang masyadong problema yan ng mga operator. Urual daw, naghalat na ng intriga, ning remisa kumbaga hali sa mga driver. Babawion man sana itong konsumo ninda sa krudo, gasolina na pinagkakarga sa indang mga auto sa mga riding public. Problema. Kita na dainin ibang pagkukuhaan, duman ang dead end, duman ang tapos kan istorya. Taday kita nin pwede man na patawan man, i-pass on itong dagdag man na sentabo o piso, 2-3 na kinua sa satuyang pay slip kan mga pinagbabayadan niya to na urual daw na pangangaipo. Dahil kitang pagbabawian, dahil kitang dudumanan. Maray pa ning mga operators niyan pampublikong behikulo ta. Pag tinugutan kan LTFRB, itaas ang singil sa pasay, pang automatic. Oral daw. Remisa sa indan mga driver, mga konduktor. Boss, eto na naman. Walang problema sila. Kita sa intan babarawion. Nako tabi. Kaya sige lang ng sige. Basta buruhay. 49 bago magabot ang alas 10. Luens, good morning tabi sa imo gawad na. Yes, salamat tabi Sir Pio. Good morning. Good morning sa Bakaparaan Tabay. Nagpuso Orandikbi sa katuyang location sa Ibalon na Central School. And yan presento tabi Sir Pio niya kita digdi sa Ibalon Central School. Dahil ta sa ini sa on assignment monitoring ka na DCGB News sa Oplan Balik Eskwela na kung saan makakaulay tangon yan si Madam Eve Grolio ta ribo-ribong mga estudyante na sa indang pinag-asikaso sa kunyan sa primerong arangkada ka na aldaw ni na kalasyahan sa mga oras na ini. Asin na padakos man tabi Sir Pio mga gustong ipasabot ka na principal dahilan pa sa kunyan baga nasa pandemic era o mga pandemic days pa na kapalibutan asin na makaulay ta siya, may kinaaraman sa iba pang mga dapat na ipasabot sa publiko, may kinaaraman sa bukasan kang klase sa paagi ka na Ibalon na Central School. Ma'am Eve, good morning tabi, kita sa DCGB. So ma'am, kumusta tabi ang update sa primerong aldaw kang karalasihan? Itaw po ang linya kay Sir Pio Fernandez. Maray na aga tabi, Hello, Sir madam. Pio, maray na aga po. Yes po, maray na aga man. Yes, si Pio po kan DCGB. Salamat Ayun sa po, oras. Kumusta ang assessment? Nagkapirang oras na po. So, dalagan ka sa tuyang face-to-face classes. Kumusta ang assessment man sa indong eskwelahan? Go ahead po. Ay, maray na aga po giraray, Sir Pio. Digdi po sa Ibalon Central School, very smooth po ang samuyang pagpuon kan klase because of the previous planning, previous preparations regarding the opening. So magayon po, taday mang kisurusuan, although yaon na dyan so talaga sa mga magurang, yaon man talaga po, especially po so kinder and grade 1 na mga aki, kaya po ang pang-i-assister kan mga parents. Ay, opo, oho. On a personal basis, tabi, madam, ano sa imong niya na feeling and ano sa imong pinaghiling na posibleng hampangon patabi niya to? Go ahead po. Actually po, Sir Pio, ini pong pagranaogan na primerong klase, talagang yan po, baga po na, mga aki na dahil po pwedeng bayaan ka ng mga ina, especially po kinder, talagang nag-i-ready, talagang nagkukurupot sa kang magurang. Pero a little of instruction po and advice na kung pirmisin na mahiling kan mga aki, dahil po iyan matututo na sinda talaga. So diit po na misinda para sa mga aki man, masanay na po kan bagong environment. Kasi doon nga kung sarong aki nagparahibi, so hinapot ko siya, sabi ko, stop crying baby, these are all your friends, your new classmates. Sabi kang mama, gusto niya talaga madam, kasi namamaguan siyang dakul na tao ang nahihiling niya. So a little of consideration po sa mga aki, kasi talaga iyan ang mamamatay ang kan mga ina, buda aki. Sa muy ang manaparte, nasabutan naman po yan, Sir Pio. Iyo po, tabi, halos 2 taon baga na Yes sa tuyang po, yes mga po. pupils
iba sa environment kaysa ngunyan sa Opo. pag-eskwela tabi ano. Opo, sir. Oho. Ano kumbaga nami-miss mo na pagmati ka ito na kanda pa kita nag-isik yun, dahil pa nag-lockdown 2 taon dahil eskwela physicalmente. Nangunyan, yaon na tabi, madam. Ano po ang... Hindi po nga ni Sir Pio. Actually, I was here 5:20 in the morning because ang klase niyo po, sir, started at 6 o'clock. 2 shift classes po kami, Sir Pio. We started at 6 to 12, then 12 to 6. 2 sessions po iyan. 2 shift classes. So, sa nahiling ko po kaya, ang mga aki talagang naano sila na new environment because of the modular. So, when I was having my rounds, tinatanong ko sila, o ano bang pagbabagong nakita niyo? You have already the real teacher, not anymore your mama or your papa. So, masaya sila, sir, kasi nasa loob na sila ng classroom with their classmates. Sabi ko nga, nakakamiss din pala ang mga ingay ng mga bata, if ever na wala silang 2 years, nakakamiss din pala yung mga ingay ng mga bata. So, yun ang saya-saya nila sa loob ng classroom with a real teacher already. Medyo makaguro-gira mo baga tabi, madam, ano? Parang Opo, sir. sort of ang emotion mo is mixed tabi, madam. Yes, May date pang opo. level of anxiety baga. Ta, siyempre, yaon pa sa Opo, COVID, ano? Yes. Okay. Regarding po dyan, sir, sa COVID, we cannot avoid na talagang kami madakol ang klase niyo. Pero from the start, they enter the classroom and by the time they will go home, always wearing their face mask. Then washing their hands before going inside the classroom. And then ito po ay sir, 12 o'clock sindama uli. So bali po, nag-round po ako, nakita ko sila. They are having already their supervised recess. They do not go out anymore. Doon lang sa classroom. Kasi yan ang binabawal po namin. No eating together. Kung saan sila nakaupo, doon lang sila para to avoid that transmission. Iyo, oho. Ano, madam, tabi na papaano man ang sa indong pasabot ka yan sa mga pupils niya to na ibangon yan ang sistema kan pag-attender kang klase bako na kaitong sige, arabrakan pagkatapos ka ng eskwela pero ngunyan igwaning mga prohibitionist. Papaano nindo yan tabi sa psychology kan aki na masabutan ni Dayan Buddha masagum tabi, masunod tabi. Di pa paano nindo? Okay. Before po, sir, we had the orientation po sa parents. Lahat po ng parents in-orient namin on how we will go about with this kind of new platform na face-to-face. Alam nila, eating together, supervised recess, lahat po we will follow the health protocols. Then, sa parents, and then naman, sinuwag naman ng parents sa mga bata. This time, the first day in the morning na sila ng mga bata, they had undergone po the psychosocial lesson muna sa mga bata. Yan po lahat ang ginawa ng teachers. Kasama na po yan sa instruction kung how are they going to go about with the lesson, how are they going about with the management of the classroom with the pupils. Kasama na po yan sa psychosocial lesson nila ngayong umaga. Iyan, ma'am, how many years ka na sa serbisyo tabi sa DepEd? Ako, sir, I will be turning 33 years in the service. Iyo Next po. year, ngayon 32 years na po ako. Opo, now, Pero as a school principal, I am already 12 years as a school principal. iyo po. So, ini na paglaog tangon yan sa eskwela, ikumpara mo duman sa halawig na panahon mo na sa serbisyo, gura ano kaiba tabi? Ano ba? Gura ano kaiba tabi, madam? Grabe, sir, ang pagkakaiba. Kahit today talaga mga rural restriction, ngunyan dakulong pa ang restrictions na we should have to follow as mandated by the IATF. Kaipuhan pong sunodon, poon sa paglaog, poon sa pagluwas, poon sa pagtiripon-tipon, sa pag-iristoryahan, gabos po ibang restrictions. Yan po ang pagkakaiba talaga sa mga nakaagi. Dakulon po ang pagbabago. Now we should have to abide also because that's already mandated for us. Opo, ma'am, sa indo kamo kan psychology of teaching ano daw ang magiging epekto ka ini sa comprehension kan mga ini mga prohibitions, restrictions ini na bigla sina ko nakampang sa arog na kan bako na suorog ito ba nakatuda na pag-eskwela maugmahon, joyous, gabos dining prohibition. Ngunyan tabi ano daw ang epekto ka ni sa level of comprehension tabi? Actually po, Sir Pio, sa level of comprehension,
talagang little by little, tigaano kan teacher para makabalik sa dati. So kaya po we are having the psychosocial lesson mo na bago kita magduman sa talagang sutunay na pagleksyon. Especially po sa mga primary grades, wherein sa grades 1, 2, 3, dakulong po ang pagbabago na ito ang ituturo sa INDA because it was mandated for all the teachers in grades 1 to 3. Nakaipuan talaga para sa numeracy and literacy kan mga aki and the comprehension, madagdagan po tapos maukudan kan mga eskwela. Not so with the intermediate. Pero ini pong nasa basic, ini ang kaikuan tauan tidakulo na tabang para makabalik sa indang learning loss na nawara talaga during the pandemic. Yan, So the teachers are so committed and talagang dedicated sila na kay Puan ini sir na sunawara talaga i-fill up so gap para matawan silang maray na comprehension and then so maupudan nindang maray for 2 years na nawara. Iyo nga ni po, Madam Ano, iyan na mamalaog na kita dyan sa hururon anta. Do you fairly believe na ining so mga nasa primary, mga nasa lower na level pa kan pag-eskwela sa elementary level na nakaukod talaga sinanin tama duman sa nakaagit ang 2 taon na nag-modular kita tabi and itong subblended learning? On your honest opinion tabi, Madam, tay ka na baga so nagsabi na bubukudong sugap na ito. On your honest opinion, nakaukod daw talaga ning tama na well-founded ang sa indang literacy tabi? Go ahead po. Actually po sir, talagang ako inaamin ko man din po sir, ako may apok man. Talagang sinda sa inabot kang pandemic. Sinda so taon na ito, sumaral og sinder. Iyo po sir, so talaga nawara so ano so pagsurat ninda, so pagkapot sa nangani kang lapis, day katao. So pag word recognition, day po tatao. Kaya po ining so ginibo digdi sa division office na the learning recovery plan, learning recovery curriculum program. Ito po ang lalaugan ninda so nawara kan sa mga aki for 2 years. Kaya ang teachers po, dakulo na gigibuhon especially sa primary grades sa para po makahabol sa literacy and the numeracy program. Ay, yan po. Mm-hmm. Kaya saludo kami sir, we had a seminar as week for 1 week. So mga teachers for grades 1 to 3. The answer for that is the Learning Recovery Curriculum Program na ini po ang gigibuhon kan mga grades 1 to 3 para ma-fill up kan itong so learning loss na nangyari sa mga aki. Okay. So dakulong ang gibo. So, yes po. And so with us, ma-monitor kami sa mga teachers on how they're going to implement with that. So grabing sakripisyo both the teachers po, so and sa mga pupils. Nako. Yes po. Learning gap na nawara 2 years. Learning loss. So dai pa kita nga ni makakaabante duman sa actual na dapat na maukudan ni dangon yan na school year kundi bubukudon mo na sunawara. Yes po sir, talagang hahabulon ninda and then it's fill up sugap talagang nawara. Nako, so grabing backlogs ano. Sir Pio, ako man po nangangapudan. Bakusan na po ini trabaho kang teacher. Hindi po ang pigaapod kang we should have the shared responsibility na ang parents tumabang man po. It's not only na sa teacher sana po ang maano. Kaya kung iba po ang teacher na pigpapagibo digdi ngaya sa school, it should be done at home. It should be also the responsibility already of the parents to assist para po matabangan sa mga aki. Iyan, ano, it does not end sa classroom, sa schoolroom. Yes po. Follow up of the parents. Grabe ang bubukudo na nawara na dapat maukudan. So, paglaw din dagon niya sa klase, dahil pa sila maabante, so dapat niya na curriculum dapat. Mapunduman, basic pa. Yes. So, nawara. Nako, sus Mario. Ano, madam, kaya daw nahabulong tabi? Sana po mahabol kan mga teachers kasi I can assure you po sir na ang mga teachers digdi talagang very dedicated and talagang gigibuhon nila ang 101%. Kasi every now and then you will have to monitor on the progress kan sa indang ginibuhan. Saludo kami sa mga teachers ngunyan, madam. Grabing nakaatang na responsibilidad. Sus Mario Joseph. Ano ba dahil kontribusyon yan? Floor wax, cortina, electric fan. Ay, po, sir. Tigbabawal man po baga, sir. Tigbabawal baga po, sir. Pero there are, I can ask, sir, na talagang there are parents na very generous. Na makita mo, sir, tinaraman, talagang on their own, talagang with the heart ang pagtabang ninda kasi bawal man po baga ang paghag. so kuan bagang floor wax na liwanag
Budas. Ano ito, sir? Daywak. Sumapula. Pula, daywak. Eh, pero at least Kaya dyan. sabi ko nga, magpunok-punok sa nakita. Yun na talaga yan. Yan Iyo. lang ang COVID. Sama, sana, sabay-sabayan. Yung kantin nyo dyan, bukas man yung kantin nyo sa mga aki? Bukas ba? Sa ang kantin ni po, sir, siguro ni pa po yan, sir, because inibaga po, supervised recess man, may mga balon niya na mga aki. Oho. Pero there are cases na minsan mayroon pa po kayong biscuit kasi may nakalag-canteen. So I decided po na siguro diit po, mag-ano kami hanggang makaano kami sa mga aki. So kadiit-diit sana po, dahil so full blast, na kung may maano, tatawan ni man. Kasi bako, di man po kami nag-ano, kaya biscuit lang, yun lang, mga biscuit, walang iba. Okay, so, opo, per section, per classroom, ano ba, full na ka ba dyan o 50% capacity lang muna? Ay, day po, sir, kami, sir, nag-ano na kami. Full blast na? Transition period na po on November 2. Kasi kami baga, sir, 2 shift classes kami. Okay. In the afternoon, iba naman ang ma-handle. So, afternoon session naman po. Okay. Nako, ibang-ibang sitwasyon nga na Madam Evelyn, ano? Ibang-iba. Opo, sir. So, if you can visit us po, sir, you can also enjoy na mag-enjoy po kung mag-visit. Kasi ang mga aki, mahiling mo sa mata ninda na iba ang ano ninda na yaon sa classroom. Yes. So, excitement, ano? So, excitement. Excited talaga. But they sila nagpaparistoryahan kasi that's our orientation sa kanila. From the time they enter the room, then when they go home, always mayroong face mask. Walang din tanggalin. O pig-adalan man kamukaan, madam, kung paano nito yan mai-convey sa mga akin, dahil magkaiguning parang culture shock baga. Iba ang eskwela mo yan, Gayman po, sir. Talagang ano naman nila yan. Nasanay naman po sila. Nasanay If you na. will notice, kung magbibig ka, sir, talagang everything is everything is in control. Parang sa Japan, disiplinado, magayon, ano? Opo. Maski maglakaw yan, disiplinado ang mga akidigdig. Ang karaw-kawan. Ang kamot na sa gilid. Nailisa ko na, ang kamot sa gilid. Iba ba ang kamot? Ang problema, sa mga magulang sa luwas. Ang problema, ano nga niyo, sir? Sabi ko, mami, daddy, pwede na po kita magluluwas. Kasi po, baka mag-ikot ka sa taga-region. Ang maigabos magulang. O magayon man, sir, tao mong pagtararaman. Pagtaragwara, nagluluwas. Nainisa na ako nagdangadang. Uy, na nga si Madam Principal. Lalo na kung nagkadang-ada. Kung magpiad-piad na, lalo na. Ang matawag, sir, pag nagsiring kami sa gilid, mado ba man sa ibong? Ay, nako. Sige, welcome back. Salamat, madam. And welcome back to school. Welcome back to school. Thank you very much po, Sir Tio. Sige. Salamat din po. Sige. Opo, salamat po, Madam Principal. So, yan tabi, Sir Tio, si Madam Dr. Ida Grolio. And ma'am, kita kumusta kadaan ni Angel Mostasa? Auyo, so kuanin ni dyan, kuanin yan dyan sa eskwelahan. Iyo. Okay, sige. Mailing mo man talaga tabi, Sir Tio, na mga maugmahon sa mga aki. Grabe talaga medyo makagurugiraduman maski nga ni na may mga limitasyon, mailing mo talagang turun-turun. So, sarap nga ni aking na yung kadigdiyo, turun-turun ng gad na nagpeperila. Tapos, mga maugma na nagsusururat, nagbabarasa. Tapos, atentibo man sa mga maestro, maestra. And it goes beyond that ang istorya. So, pag ako mismo, ning sarong principal na gulpi, anawara, na learning comprehension kan maki, nabubukudon ko yan, dahil papaglaog nito ngayon sa klase, bako panso actual na dapat na curriculum. Mabukod pa, mabacktrack pa kaniba, so backlogs. Correct. Oh, yan. It goes beyond sa description niya to na daining blackboard, daining tukawan, daining gabos. Yan, mga physical lang. Pero the story goes beyond that. Iyon na yun sa pinagasabi na pighahabol mo yan. Correct yan, tabi, Sir Tio. Okay, sige. Roger, so yan tabi, Sir Tio, on mga dagdag na istorya, aliligdi sa Legazpi Port District area. Ako po, si Lewin Bursa Barsana. Salamat, Lewin, sa dagdag na istorya. Pagtugay-gay pa niya to, padagos kan sitwasyon kan back to school, ngunyan na school year 2022-2023. Tatabunjing, i-content na lang si Jos, pwede pa? Pwede pa, si Joshua. Sarong report bago kita mag-station break, news break, budah lawig na hanap buhay. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning tabi Sir Tio. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pagbalita.
Tangani masiguro ang pati-orden kan sa palibutan. Kunya na primerong aldaw kan klase, talagang reparo man mo yan ang tuga-pugang ekspertos kan mga kapulisan. Digita bisirpiyo sa Banuan kan Daraga. Nakataltag na sa manlain-lain na lugar ang mga personahe kan Daraga PNP. As early as 4:30 as in 5 a.m. kan sa bagong aga. Kurupot-kupot na ang mga ini at nagkuunang magpasiring sa kanya-kanyang area. Kung saan ang nagkaperang eskwelahan, igwanin ipiglatag na help and assistance desk. Sa anumang oras, pwedeng dulukon kan mga magurang, estudyante at mga maestra para sa anuman na asistensya. Pero sa mga eskwelahan, nakalatag man ang mga ini sa mga lugar na talagang identified na magabat ang bulos ng trapiko. Tanganin ng mamanayar inin maray. Kasubago tabi sirpiyo sa paglibot-libot kan DCGB News. Mismong ang happy naman kan Daraga PNP kasi Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Orshan. Iyo anyaon sa kalsada nagmamanayar kan bulos ng bihikulo. Tangan ibiteran ang pagburubot kan mga ini. Mientras tanto, nakauloy man niya to si Public Safety Office o PSO Chief Rene Portillo. Kung saan sinabi kayo na inaktibar niya naman ang tendang mga personahe, nakalatag naman ang mga ini sa palibot, lalo na sa may mga parteng igwanin mga eskwelahan asin talagang tigtatawo. Sigun kay Portillo, marahay talagang igwanin nakataltag na mga personnel, lalong-lalo na kung siya man mismo bilang PSO Chief, asin ang happy man kan Daraga PNP. Iyo ang presente sa lugar, kangani maski puro tapano. Matataha ang mga driver asin talagang masunod danggad sa mga regulasyones pag-abot sa trapiko. Yan tabi sir pa yun, mga dagdag man na informasyon, mga dagdag na situationer, pagbabalik kan eskwela. Balik sa luwas tabi sir pa yun, Joshua Pino, DCGB. Alamat Diyos, wahali man dyan sa Daraga sitwasyon. Ngunya na first day of face-to-face classes after 2 years. We will be right back, mga buweltam. Programa pakalis kan station break, news break, asin mga hanap buhay. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas
11 hanggang alas 12 ng tanghali, Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ang propestong 5.2 trilyones pesos na 2023 national budget na iyuan pinakahalangkaw na spending proposal piglalauman na mareresibikan Kamara de Representantes ngunyan na aldaw hali sa Malacanang. Iniyan pahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa pagsasabi na ang National Expenditure Program sa paagi ni Budget Secretary Amina Pangandaman isusumiter sa Kamara sa paagi ng turnover ceremony at siya na alas 10 nin aga sa Social Hall kan Speaker's Office. Ang propestong budget sa masunod na taon nasa 244 bilyones pesos na masalangkaw sa budget ngunya na taon na nasa 5.24 trilyones pesos. Yan ang pang alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi, El Real, for your everyday pastabilities. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku!
Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Hala, sige. Ingat lang tabi may ipigpapaluwas na rainfall advisory, nagakaperang minuto pa lang. Ang pag-asa, moderate to at times heavy, na pag-uran digdi sa satuya sa Kabikulan, sa Saindama na area of responsibility. Tamay bagyo bagatabi diyan sa may itaas kan Luzon, sa itaas na portion kan Luzon, si Florita. Pero digdi sa satuya, dahil man po kita apektado kan bagyo, taday man maagri di sa to. Kaya lang ini pong uran-uran, southwest monsoon, moderate to at times heavy tabi. Medyo moderato sa nama, and paminsan medyo makusog-kusog, kaya ingat lang tabi. Sa Gabos, lalo na dyan, so naka-star sa lugar na kasi pinagbabaha, buda igonin peligro kan pagrasay kan daga. Ingat mga motorista sa mantabi, drive safely. Anbulkan mayon, alert level 1. Bawal aktibidades diyan sa laog kan 6 kilometros na permanenteng delikadong lugar. Including yan ang mga ATVs, pagkuanin mga wildflowers, buda mga gugulayon dyan sa laog kan 6 kilometros na permanenteng deklaradong delikadong lugar. Diretso na kan mga istorya, kumpadreng Jomar, what's happening man? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Matrangkilo, areglado, ang primerong aldaw kan face-to-face classes digdi sa Malilipot National High School. Initabi pa rin, naobserbaran mismo kan DCGB News Kasubago, kung saan
daiman nagkaiguan nin problema ang mga estudyante sa indang paglaog sa klase. Sa ang malilipot pulis, iyon provide pa din nin mga personahes para maneharon ang traffic digdi sa National Highway dahil nasa National Highway ang Malilipot National High School. Sinapuera kayan, sundo sa mga oras na ini, nag-provide nin PNP Assistance Desk ang Malilipot Police sa laog kang Malilipot National High School. Sinabi naman na kan principal na si Leo Buela sa pagkikipag-olay ngunyan kan DCQB News na maging ang pagkondusir na nin klase ngunyan is ariglado man ulit enot nang nagpaka-enroll pa ang mga aki antes an puon kang klase pero sa iyang pigsabi na pwede pa silang mag-akseptar kan mga enrollees kung gusto igwa pang mga estudyante na gusto maglaog puon ngunyan na aldaw. Nagkaigwa-gwaring sindanin shifting sa scheduling digdi sa grade 7 and grade 8 dahilan sa kakulangan kan classroom na nadistroso kan mga nakaging kalamidad. Susog kay Mr. Buela na ang grade 7 pang-aga okupado ninda itong sa idang mga classroom pero pagkahapon ang maokupar na kang classroom ninda sa grade 8. Itong sa mga grade 9, 10, 11 and 12 regular na ang klase tabi pa rin. Morning to afternoon na dainin ano pa man na pag shifting dahil ang takayan ninda ining akomodaron. Pinahayag ni Principal Buela sa pagkikipag-olay sa DCGB News na mantinido niyang pigmamonitor gabos ang hiro kang andalagang kang klase tangani na maraman kung may magbutuan na mga problema. Yan pa rin magdagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat man kumpadreng Jomar sa pagsubaybay ka nakamugtakan ka na public schools o mga eskwelahan man dyan sa Premier Distrito kan Albay. Good morning sa familia Uy kan Barangay 8 kan Old Albay District. Nagaantabay sindaman sa tuya ining suki man ang familia Uy. Yan. And bation madatabi an Olaviaga family sa Upper Binogsakan kan Ginubatan. Para dangog taman ini specialmente daa kay Ambrosio Olaviaga na busy sa iyang karenderiya. Yan halik kay Junior Tikwi kan Ginubatan. Ray na agad tabi sa indo. Familia Olaviaga dyan sa Upper Binogsakan kan Ginubatan Albay. Yan lahi kan mga gwapo buda magayon na babae ang Barangay 8. Paano mas ibang mga taga Barangay Tabi kay dyan sa familia Uy sige. Dyan sa nag-aantabay man digdi sa DCGB News Online so mga nagpaabot kan sa indang paramdam good morning sa Indo and thank you so much Tabi sa pag partisipar man si G. Asusena sa bidigdi garo mapaluha kaman kan mahiling mo sa mga kaakian for the first time sa laog nin sobrang 2 taon yaon sinda sa laog kan eskwelahan. God bless the children. Sinabi mo pa Tabi, Madam G. Azucena. Okay, mixed emotions ha. Tama ka dyan. Mer Anza, good morning Mer Anza, budak kay Elgita Alim Briones. Good morning, watching man from Damam, Kingdom of Saudi Arabia, si Lor Obanya Omnes Nabata. Good morning Tabi sa Indo. Okay. Sige, and ano pa ba? Good morning po dyan sa Indo sa Bicol from Quezon City. Okay, itong may advertisement kay nakuberan
itong so nagpadara kan sa iyang mensahe. Day ko lang nabasa na nakukuberan kan kunyan kan advertisement. So thank you so much yan sa indo so mga nakaantabay sa DZGB News Online. Okay, so sa September 3 na itong so sa annual special general membership assembly mag-arantabay kamo tabi magdangog buda isihon an estado gabos kan serbisyo kan supply kan kuryente digdi sa Albay ta pinag-ako babaga ni Governor Noel na siya ang nag-spearhead pa kay ni tanganing maisihan kung ano man ang gadnaan ni status kaining sa tuyang kamugtakan kang kuryente. Sa legal na aspeto, tabi, iyan baga paano ang APEC, Budaan Aleco, igwanin kontrataan, concession agreement na pinag-aapod na 25 taon na mamanihar ang APEC sa dalagan kan kooperatiba ng kuryente sa Albay. 25 years. And nakawalo na sindang taon, igwa pang natatada na 17 anyos kun day magkaigwanin mayor na mga kambyada. Now, sa satuyang pag-uugi dyan kan istorya, kita we go beyond the emotions. We go beyond duman sa pagkomentar sana, pagmuda, pag-atake, gabos, kundi pinag-aadalan ta ang holistic approach, ang pinag-apod, holistic approach ha. Pinag-aadalan ta, bako sana itong sumakataram sana kita kan sa tuyang emosyon, kan sa tuyang dagit, gabos, susog sana sa tuyang pagkakasabot. Bako po, we are digging deeper, tanganing maidukar po kita gabos. Magkaigo kita ng informed decision. Now, kumukontrata bagatabi yan, for 25 years, igwaan nin bisa kontrata, mag-inibong na partido. Now, ang saro sa question yan, sabi kan sa tuyang nagkakahururon dyan sa legal community, igwa daw nin efekto o kaya igwa ning diretso ang mag-inibong na partido na ibasura ang kontrata bilaterally o kaya unilaterally. Pag sinabing unilaterally, kung susaro sa ng partido, ang basang na sa nang habo ko na. Tayo na, putulon ta na ining concession agreement kan APEC sa Aleco. Igo daw tabi yan ng efekto na halimbawa ipamugtakta, hypothetical sa ini sa paghururon sa September 3 diyan sa Astrodome, magluwas man ang gad. Pero it is apparent dahil halangkaw ang emosyon mo niya ng discontentment sa serbisyo kan APEC na magtaram halimbawa ang mga konstituentes. Dahil na, putulo na. Ken, the member consumers halimbawa, o ang Aleco, o ang provincial government, mag-spearhead, magtaram. Dahil na, putulo na yan. Unilaterally. Pag sinabing unilateral, saro sa nasa partido, ang mataram, mabukmi na. Na dahi ko konsiderar man, dahi man kuwaon sulado kan ibong na partido, in which case, an APEC. Pwede daw tabi yan. Kumbaga, can they, either of the two, either the APEC or itong Aleco or member consumers, the provincial government, magtaramhabo mina. Pwede daw tabi yan. Saruan sa mga question legal na dapat nga ito pag-adalan. Ta sa kontrata baga tabi, sa obligations and contracts, sa law on obligations and contracts, either of the party, dapat napapaisi, napapasabot. And igwaning konsentimiento na kung habunan saro, makipaghuron duman sa saro na partido sa anuman na kontrata and magkauyon ando na, sige, tapuson mi na ini na kontratang iyan tabi. In its case, in the case at bar ining pagmamanihar kan APEC sa Aleco. Now, on the other side naman, ang nakakahuron man niya to, sumangayaon man dyan sa Circulo kan San Miguel Energy Corporation, walang problema anya sa amin, Sir Pio. Halimbawa nga magdesisyon baga konsumidores, provincial government. So Aleco na, pahaliun na kami. Kinaagahan nga pagkatapos ng mga patos-patos, mahali kami. But we also have the right nga na magsingil ning reimbursement duman
sa samuya man na nga ginamit na panggastos, including so pambayad man duman sa mga nagkatarangka sa Aleko kaidto na nagkasubagan na pinagmanduhan ngaya kami kan korte na bayadan ito kan sa indang mga beneficios. Mako, yan tabi, iyan an kuan maninda, sabi na nga ni, pack up and pay up. So, we should not be fucked up digdi sa albay. No, yan, iyanan sa tuyang mga pag-aadalan na mga bagay-bagay na sana may magbutwa dyan mananggad na very clear, founded na contingency plan measure sa hururunaan. Bako sana itong so madesisyon kita because of our outrage and emotion. Kaya nga ni ipinaapod bagayan ni Governor Noel Rosal na paghururunan dyan and makapag-formulate siguro ng option or kung igwa ng option, ipasabot sa publiko. Kaya you can just imagine the magnitude kan epekto kung siringilong kita kanin bigla, which ining so sa ibong na partido, igwanin diretso for all legal intents and purposes, igwasin ng diretso na magsingil kan obligasyon man kan debtor duman sa creditor. Pag sinabi niya itong debtor, so nag-utang, so may babayadan. Pag sinabi niya itong creditor, so nagpautang, so may dapat na bayadan, na pagbayadan. O yun, igwasinda nin igwasinda nin diretso ka yan for all legal intents and purposes. Anytime na singilon sa indaman na nag-utang sa inda kumbaga. So yan po an sa tuyang mga pag-adalan ta. Ngunyan at this early, magatid-atid na po kita maghapot-hapot. Informed decision. Bako sana itong sa emosyon dahil dagit kita or what, kundi tabako ining basta-basta. Hilingon nindo. May nagapara buro-brown out mo niya, pero ang mga buro-brown out sa totoo lang tabi kundi mapagalta ining maipasabot paano sa publiko ta nagkaigwa na ning general sentiment paano an albay na nag-conclude na iyon na nga ni ang diskontentado sa serbisyo kan APEC. Pero kung pag-isipon baga sa sarong munisipal halimbawa, bako man ang entire municipality nagabos na barangay, gabos na kalye, gabos na eskinita, gabos na establishmento, nagpapara brown out or aldaw, bako man baga tabi. Nagkakapira man sa nadya na eskinita, nagkakapira ang kalye, ang sige ang brown out. Kaya lang, so frequency, so frequency kayan, so iyong na sana, napuno sa tao, nadagit sa tao, nagkaigwa ito na magnify ito, nagparalakop sa dagit, na ang paghuna ta, subilog na albay, oral daw, igwaning brown out, subilog, ang sitwasyon, bako man po arog kayan. Nagkaigwa lang ng general sentiment, ta sa mga lugar na kasi-kasi, perming nagbuburo brown out, oral daw, napuno na ito, naulakita ng dagit, so ibang mga lugar, sa albay na maski daay man tabi nagbo-brown out, general na sa application kan na discontentment. Yan. Sabay na kumbaga naka-picture out na sa isip kan tao na diskontentado na ang bilog na albay na napektado, which is kung pag-isipon bako man. Ngunyan, yan na po, igwa na ni nag-adang-adang na posibleng solusyon sa mga problemang iyan. Yun na nga ni. Naglinti, isos. Matindi. We're good tatabunjing, dahil maning tinamaan. Sana, we're good Sana dahil maning tinamaan. Na ikipahita. Grabe. Kikilat mo na dalugdug, Pang! So, ingat-ingat lang tabi, Okay, ingat-ingat lang. We're good tatabunjing, Sana, ingat lang tabi. Yan, sabi ta nga ni Kasubago, nag-raise ning thunderstorm and ining warning ang pag-asa. Talagang iyon ang panahon tangon yan. Sa rupang report, igilitan na muna yan sa rupang report bago kita mag-wind up mo niya na Lunes.
Adyan sa luwas. Good si Pading Jimmy, dahil man naputol. Pading Jimmy, what's happening? Good morning. So, salamat Abi Paduli sa mga dagdag niya itong bareta. May pangapunan si Ligaw Mayor Nando Gonzales sa DPWH. Sinibapang nanununggan may kinaraman sa mga pagbubukas ng tinampo kung saan punto kan alkalde, limit na muna kutana ang mga road opening na million by the millions ang mga pondo na bako man tapos-tapos. Kung nahilingon ang Maharlika Highway, makanuso na ang asphalt overlay, lubak-lubak, road widening bako tapos. Ang Ligaw Piudoran Road, garaba-gaba ang tinampo. Dahil man nare-resolveran, dahil man nare-rehabilitar ka gobyerno. Kini na po tanan mga prioridad, bako na sige sanaan mga pagbubukas ni na mga tinampo, sayang kan pondo kung bako man sana tapos-tapos. Ang sistema pupunan, dahil tatapuson sa ibang lugar, pupunan, dahil na naman tatapuson. The mismong DCGB News personal na pinaghiling, na pinagsasabi ni Mayor Itay Nando Gonzales na Ligaw Piudoran Road, 220 kurbadas na sa mga tinampo, ani ba digdi, may mga karatula, may mga caution, yelo, garaba-gaba, tabi pa din. Yes. Oho. Kung sa video niya to, daw kung si Mayor Nando Gonzales. Gusto pa rin Ligaw Piudoran Road, dapat tarig na, hindi ba kaya nakikita na na, wala, kaya pa nag-pwera, ay rin highway din. Tapos Maharlika Highway, may mga lugar na laban na tapos road widening. So road widening, ang asphalt so maraong nabihuhan gulo na. Pero, budget. Pero, makinig mo sa budget naman, road opening, ikaw 250 million, ikaw 150 million, ano na yun. Medyo, siguro. Kami, nako po namin yan. Mga naghahagan kami niya, kaya nang oras sa road opening na naman kami kayo po, kung road opening kami sa mga barangay. Igawa na kami yung mga road opening dyan, igawa na yung mga tinampuan. Ang kaipuhan may, hindi yung mga major thoroughfares, lalo na yung Ligaw Piudoran Road. Ang mga regular tinampuan kaya, paano mga sa Piudoran, kung sintos may kurbadas, dapat ilan yun. Ano na tayo ilan puluhan yan ang mga masukuhan yan? Priority dapat nila. Wala, siguro nasa public works and highways yan. Ano yan, sabi pa rin? Yan. Confirm? 220 kurbadas na. Talagang bilang kanal-kaldan. Yun man 200. Wala to man sa naman ang ganang kurbada baga. Nakalo yan, papalik-balik sa gagadi. Papasiring kosta. 220 kurbada pala. Ang Ligaw Piudoran. Wala ka sa history. Sige. Totoo yan. Sige. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Sa tuya yan na pagburburtadahan na mga nagbuburutuan na informasyon digdi sa tuyang programa na tingog kan banwaan. Pati na itong beneficious man dyan sa City of Ligaw para sa senior citizens. Buda yan na reparong ni Alkalde Itay Nando Gonzales kan Ligaw City sa mga infrastructure projects na sa tuyang dapat pong maintindihan. Alamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.